Assalamualaikum teman-teman Kicau Mania. Ini saya memberikan tips atau eh, seperti SOP lah untuk burung yang mau dikirim luar kota. Apa-apa saja yang perlu diperhatikan. Kurang lebihnya sebelumnya saya mengucapkan mohon maaf. Ini cuma sekedar tips versi saya agar burung aman lah, kita usahakan aman sampai ke tujuan. Oke, yang pertama burung kita mandikan dulu. Ini sudah mandi kan, burung sudah mandi tapi belum kering ya, masih basah. Oke, yang kita siapkan adalah untuk pakannya sesuai menunya sehari-hari. Ini kebetulan burungnya menunya fur ya. Kita berikan makanannya kita berikan makanan yang baru, yang segar. Oke, ini tidak harus sama ya, ini disesuaikan dengan menunya sehari-hari. Ini kebetulan pakai fur furnya campuran. Bentar ya. Oke, kita kasih fur yang baru. Ini cukup. Oke, kuat. Terus selanjutnya air minum kita kalau bisa kita siapkan cepuk yang atasnya yang agak melengkung ya, untuk air minum ya, untuk mencegah agar tidak terlalu tumpah airnya. Oke, selanjutnya kita kasih kapas teman-teman. Kita kasih kapas. Ini gunanya kapas ini agar apabila tumpah, air ini tidak tumpah semuanya. Mungkin teman-teman sudah banyak yang tahu ya gunanya kapas untuk pengiriman untuk air minum ya. Ini yang penting ini. Ini rencana kirimnya ke Kediri dari Malang, dari Tulen Malang ke Kediri. Nanti keretanya mungkin jam 4 ya, jam 4 baru berangkat. Kita kirim nanti jam 12-an. Insya Allah besok pagi udah nyampe ke Kediri, tinggal diambil. Jadi nanti kita kasih kapas biar airnya, biar kalau tumpah dia tetap kejaga, nanti tersisa lah. Oke, kita masukkan ya teman-teman ya. Amit tangan kiri, soalnya yang kanan pegang HP. Oke, udah kuat, jangan sampai goyang ya. Ini udah kuat. Oke, terus selanjutnya kita kasih jangkrik. Ini soalnya tidak suka ulet ini jangkrik. Sebentar ya, taruh dulu ya.
Kalau bisa jangkriknya kepalanya jangan ikut dengan ya biar hidup ya teman-teman ya. Cuma dihilangkan kakinya aja biar enggak mati, jadi tetap seger jangkriknya. Jadi kita ambil jangkrik, kakinya kita hilangkan. Ini kenapa nggak saya video, soalnya pertama ini agak kejam, ini menghilangkan kaki soalnya diamputasi. Kedua memang tangannya dua, jadi nggak bisa. Kita kasihlah secukupnya lah, mungkin untuk stok nanti sore sama besok kita kasih kira-kira 8 atau 10 ekor. Yang penting jangan diikut di kepalanya, jangan diputus ya, nanti mati. Jadi kalau mati nanti enggak seger jadinya. Jadi burung nggak mau kalau udah mati, kalau udah lama. 1 2 3 4 5 6, kita kasih 10 ekor ya. 7 8. Oke, masih 8 kurang 2. 9. 10. Oke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Terserah teman-teman ngasihnya teman-teman ya. 10 bisa, 8 bisa. Yang penting air minumnya tadi yang penting. Oke, kita masukkan jangkriknya. Bismillah. Oke. Selanjutnya nanti kita kunci ininya. Ini nanti kita kunci, kita segel nanti biar enggak membuntir, tidak lepas. Nah, sama nanti kita kasih tali nanti. Oke, Pak Saiful, ditunggu burungnya. Ini kondisi burung. Nah, sehat. Insya Allah selamat sampai tujuan. Oke, terima kasih teman-teman perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.